Nrog peb noj qab ua ke na. Qab mas liab liab li os. Qab mas liab liab li. Siav siav liab liab. Nrog peb noj ua ke na. Leej twg nyob ze no ces tuaj noj na. Tsam dua tas ces tsis laib noj ces yog lwm xyoo mas thiaj laib noj dua xwb na. Neb noj ntses dab tsi nkawd? Ntses ntses lawm. Liab ploog. Ntses tas ntses txaus ntshai ne. Nrog peb noj qaub lauj, maj maj na. Ntses ntau ntau ib phaj. Tsob txiv nyob saum no. Tsob txiv. Tsob txiv. Peb noj no, peb noj no lawm, nws qab qab. Xis lawm tsob, xis lawm tsob. Qab tiag tiag, lub no tsis tshua liab kuv tsis tshua xav noj na. Xav noj cov liab liab es kom noj tau zoo liab ploog, lub no tsis tau siav. Cov no, ib pliag maj noj. Qab qab. Kawg hauv no ces poob ces lawv lug xwb lawm, xis lawv tsis tshua muaj neeg noj. Cov txiv xam maj poob lawm lug hauv tej no mas lwj tag li. Twb poob ntau. Nyob no ces de kiag saum no noj, de kiag saum taub hau noj. Tuaj noj qab. Ces npau tuaj na, los peb noj ke na. Tib tog ntxim qab. Tsob ntoo no, ntuj los nag lawm. Noj noj kuv txob los. Niam npawg hlob li kuv txob na. Ib tag ntses diam nkaus. Noj kuv qab ces noj no. Npau tuaj ua niag nyuam tiag. Khuv xim no. Qab tiag yom. Lub txiv qaum no. Thaij koj muab txiv coj mus. Tsis tau noj su li ces noj qaub. Cov siab xav poob ib txhia tag. Tsuav sab plaws noj, noj kas. Es npua noj no. Ces noj yog kov peb lub rau npua noj, npua laj kas noj. Nyob no ntshe ze npua, npua twb ntxub ntxub tsis kam noj. Txawm dai cov loj puag saud no yom. Tseem liab ploog. Ub, poob lawm. Ntawm no peb tas yom. Nqis no ces tuaj nrog peb noj na lawm. Muaj koj tus YouTube. Koj tis no tis koj ces lawv pom ces lawv muaj siab li ntag hos. Kav tiag tiag lub no. Loj loj lub no, liab liab. Maj maj noj lub no. Maj maj noj ces qab tiag tiag. Rau kuv. Peb tais ntsev zoo no. Peb tais ntsev mas qab kawg. Tuaj tuaj tom neb ntag ob niag me nyuam. Noj peb lub no sim mob plam thiab. Qaub qaub plam lawm, nej puas tau qaub plam? Twb yog tus ntawd koj ntsis kuv mam de los koj noj. Lawv hais yus ua sai no. Leej twg nyiam peb ces tuaj yuav qaub peb noj lauj yom. Hluas nkauj qaub, hluas nkauj qhob noom thiab. Ne, tuaj ib tug tiag as. Tag paj tsov, tag paj ntsa paug thiab. Koj tsis noj los? Kuv ces xav xav noj qaub. Kawm ntawv los tib tau txog tsev twb los noj qaub. Yog kawg yom. Ntsis kuv mam de koj na. Ntsis yam. Niam noj txaus txaus mas niam mam nqa rau me nyuam noj. Ntsis qab ib mas muab ntsis ntsev noj rov qab kawg thiab yom. Tuaj no yom. Dab cov liab cov loj peb noj. Qhov no peb nplua nplua. Koj mus nrauj mov ceev mus ntawd na. Los koj kuv txob niam npawg hlob. Qab dhau lub no yuam kev. Ntub ntub. Peb xav noj tag ib tais nkaus thiab. Noj mov no. Hmoov pij pooj. Niag muaj nrog tuaj nrog lawv noj mas ntshe lawv thiaj tsis noj loj no thiab. Yog, tsis muaj nrog tuaj nrog lawv noj lawm noj loj kawg. Niag muaj nrog ces noj me no. Nrog ces noj me me. Twb noj me tso yuam kev nqos no. Tsis muaj nrog ib lub ib los ob los ntawd. Muaj nrog tuaj mas ib lub mas xyov noj tsawg nas this tsawg xuab moos. Mam qab los, mam qab los. Mam qab los. Neb taig na. Los xis neb noj neb taig na. Ces neb ho ntsis hauv lub tais koj. Koj noj mov tsis hais peb tag nrho. Lam dag. Koj tuaj noj qaub, koj qaub plab koj noj mov lawm. Noj muaj ib lub kuv. Siab li. Kuv qhov tam no ntshe cog koj qhov, kuv nce tshaj tshoob. Ib pliag tsis los thiab. Qhov loo tshauv txhuam xwb. Xab npum kim kim yuav tsis tau xab npum yuav ces khwb mus koj lub 5 phav. Rau siab rau tau ces yuav. Meb tias txiv pab ntau ib rab 50. Ib koj ib los. Nyuam qhuav kim tau peb lub no los. Ib lub. Ob lub thiab. Peb lub no nyiaj twb nce txog 1,500,000. Khoom kiag yom. 1,500,000. Tuav tuav ne tej nyiaj los pheej nce, tej khoom los yeej nce li yom. Lawv nyiaj ntau mus cas los khoom mus ntawd ces lawv tsis tso thiab yom. Nroog no ces tsis muaj nqis yom. Lub tam sim no peb tau ntiaj teb no, twb qhov kim ces nkaus tsis muaj nqis ib yam nyiaj tawm ib yam cov nyiaj thaum ub li yom. Lub laj poob los lawm tab, meb tes meb los ua teb ib xyoos peb tais los muab 500 kuv meb. Tsis yuav lawv ua peb yam, tsis yuav 500 sis mas ntau kawg nkaus. 500 yeej npaum nkaus nim no twb 5 xees ne yom. Sov tshaj. Me noob. Muaj lub qhob noom, lub qhob noom, muaj lub txiv. Ib hnub lawv peb phav. Lawv sawv ib leeg tim nej, nej sawv ib leeg. Lawv nrog peb noj qab, noj no xwb. Nyob zoo nej sawv leej txhua tus. Bye. Lub tshiab peb mam sib ntsib dua nawb. Ntsib puag ta tab sis rov qab ntsib dua. Thaij duab los sab sab ces rov qab noj qab dua. Nyuam quaj ces li no xwb. Mam sib ntsib dua, sib ntsib hnub tshiab rau pab hluas nkauj no. Bye bye lawm. Tus xav tuaj noj mab ces tuaj noj peb tsob no. Ob peb hnub ces dua tag. Nyob zoo na.